Dana hodún ottú ki lage? Cómo lage. Zilla niki maincór zindigir mazé maincóttu ki lage? Cómo lage. Dana hodún ottú cómo lage, zilla maincór zindigir mazé maincóttu ki lage? Cómo lage, héndilla dana ókkolottu ki lage? Cómo lage, héndilla de no? Success take time. Kamiyab hodún ottú bóle ekkán cómo lage, tarfor patience and effort. Kamiyab hodún ottú ekkán sofór lage, ar kucíc lage, ar mehénnot lage no, kamiyab óite maincóttu, ar rator bútore ek dinor bútore ki no óibo? Kamiyab no óibo. Aijja saiyum de añára, héndilla the wise ki de farmer, the wise ki farmer. The wise farmer hoó de añára zibá niki eggúa demak ola, eggúa ahól ola, eggúa piñací ki leto mari no, eggúa aillari. Le eggúa lomdar, eggúa demak ola, eggúa ailla hoó de hotá gán ki hoitó saádde saiyum fotome no. Le añára hoitó sailé eggúa demak ola, eggúa elómdar farmer iri. Le elómdar eggúa farmer ót fare niki saiyum no. Once upon a time. Once upon a time mane yar agor time mazé bóle, there was a farmer. Héçe eggúa yar agor time mazé eggúa ki accíl? Eggúa ailla accíl. Who works very hard in his field. Ze niki bóle ham goittó bóle beci work iba subject bade, but ze niki ham goittó beci mehénnot gorí óre, hítar ki mazé? Hítar field or mazé ki goittó? Ham goittó, mato no né? Yar bade every day mane ki? Fottí din he woke up early and care for his crop with passion. Híte bóle sóorasóri fottí din ki goittó? Uçí hítar gular bagan asé dé, e híbar mazé ki goittó abar? Híbar mazé sóorasóra saá sita goittó, ar kiyór sáñte? With passion. Illa sofóror sáñte goittó no? One day, ek din na, his neighbor laugh. Hítar ataror maincé ki goittó bóle? Añcíl iba, añcíl no, past subject bade verb uwa. Hítar ataror maincé añcíl. Said mane añcí bade ki goijjíl? Hoilé bóle, "Why do you work so hard?" Tui kiyólla endilla mehénnot sáñte, kiyólla endilla kucíc sáñte, endilla hoctó gorí, tui kiyólla ham goródde? Endilla hone hoiyé? Ataror maincé tar ekkán question goijjé no? Nothing grow in one night. Ek raitor bútore hín honótte ek raitor bútore ki no óibo? Ek raitor bútore hín no dóribo, ek raitor bútore fúçi no uçíbo, ek raitor bútore kami no óibo, ek raitor bútore ham no óibo. Iín hodún añár gorí moral motivation di holla. Híte ki juab diye? The farmer smile and reply. E farmer bóle, smile mane óilde gali accíl. Tarfor ki goijjíl? Juab dil de, seed need time. Hoilla juab dil de, dana hodún ki lage bóle? Cómo lage. Dana hodún ki lage? Cómo lage. Zilla niki maincór zindigir mazé maincóttu ki lage? Cómo lage. Dana hodún ottú cómo lage, zilla maincór zindigir mazé maincóttu ki lage? Cómo lage, héndilla dana ókkolottu ki lage? Cómo lage, héndilla de no? Week later. Ek háfta fore bóle, the farmer grows tall and good. Zeneki aillar, zeneki gulagalar, zeneki bangar gulagalar, zeneki ekka tola accíl de. Lamba. Ar cúnar dhekka, hírar dhekka lager, nizor ki nizor cúro cúro ekka dhol no lage na? Cúndor lage, hílla ki ói no? The lazy neighbor had nothing to harvest. Zeneki gailla, zeneki atarafor manúic, zeneki aiccé, ekkán ki no accíl, illa crop ókkol, harvest ókkol, illa bagan ókkol, ketkala ókkol, tattú no goró no accíl. Óine? The farmer said kindly, yián táki hoódde, farmer e hoóilde, kiyór sáñte, kindly mane kiyór sáñte, noromor sáñte, beci kiyór sáñte, rahámor sáñte ki goijjíl? Hoóilde, hard work always bring sweet food. Hard work hodine, mehénnot hodine, ar sofór hodine bóle, hámica tolla bóle kiyót aníbo? Mozar gurare miçá aníbo de héndilla no? Hétolla moral or mazé hoódde, success take time. Kamiyab hodún ottú bóle ekkán cómo lage, tarfor patience and effort. Kamiyab hodún ottú ekkán sofór lage, ar kucíc lage, ar mehénnot lage no, kamiyab óite maincóttu, ar raitor bútore ek dinor bútore ki no óibo? Kamiyab no óibo. Yíanor dahá de no, ekzone ekzone kamiyab no óibo, hénke ki gorí no fariba? Eé? Tui kamiyab no óile tottú step by step óite tottú ki gorá foribó de? Tottú sofór gorá foribó no? Okay.